Kabosio mwancho murigeria ritko ria rero nigo riarenge riogochengera ritko rie ribu bose Ash Wednesday hase abakristo bonse bekanise ke Catholic ensengima kurose county ya Nyamira nigo ababwatani bekanise yo banyara ko babagwesokia ase chikanisa ao bune nchira yamo yogochia konekia gochengera ritko eriga ritko ritangani yogochaka amatuko emerongene yo kwengata nigo bono abana inchi babori go konekia bunango sababare bakongu erigoche gosabira nibo igabara ibage siasa gochia konekia bunango ikirani bare obora iborobia abigo bokoreri gochia ase abananchi bakorogwa muno musasiroti we parish ya Rangenyo Father Bernard niganyare ko bakago kwandira okuganya kororo kwa bakristo abegase chinga kechiga cyukwengata kubeka serikali anene serikali cyo county ase ambokanya sai elio bokoreri obuya gochia kwana kiwa sama tukari busyo buno umurikito Fat God Gisemba agotomanya senchero boikirana Kase omoyiga bogochengera ritko rieribu kose Ash Wednesday abwase abakristo bachaka bene orogendo rw'amatuko emerongene yokwingata abwase kera ejuma ase chiwikechi isano nemo nigo kera eyemo egochigotwara ekirenga kyaye yuranyane unyara kumuyoneramo Nyasaye umurene Nyasaye asokora kwao umurene Nyasaye asugima wao iyo ngati yokoranaki yuko muiranera Nyasaye wewe mwenyewe unajijua wewe mwenyewe unajifahamu ni wapi ulikuwa mbali na Mungu ni wapi umeenda mbali na Mungu na ukiuliza na utafakari ni kwa njia gani unaweza kumrudia Mwenyezi Mungu. Tusiangalie sana mimi tutafunga kwa wakati huu, lakini tuangalie ni njia gani tutafanya tuweze kumrudia Mwenyezi Mungu. Ogwa kwa ribu ase obosio nekimanyirerio bona amatuko mwanyabantu akomenya sobwiko bwense namake naigo kira oyomo nerebuya kumuiranirira omotongi weterase ogokora amaya gucyase abande hitangani akere ekimanyirikyo musaro gakora isiwa sobosibwito etokonyolunga intumwanya bantu ntoliga igase myaka yonsipi eliya kabere nkerimuna mwanya bantu otongi rukurwa sebuse nakiyakwere ko rwakuri busokonyerwo inyora ayene buse na sebuse noiranya ase engakeye boigo nigo kera oyomo akuburirwa weitia ebibe byaye usaba na boigo koba abatohereru tafakari neno lake Mwenyezi Mungu sala kufunga na kufanya matendo ya huruma kwa kuwa wanyenyekevu kujitathmini na kutubu kusamea wengine na kuweka hazina yetu mbinguni kwa kujitoa kwa ukarimu kwa wengine. Tunapokea ishara ya majibu kwenye paji la uso wetu. Tunakiri udogo wetu wa kibinadamu na hali yetu ya kifo. Kubatikana na yayiga nigo abakristo basabirwe kusabirania abarai bense elio asenga kyeyiga yokwengata obututukanu buri aroro ase chinsemo ao unase omoroberio moya wabugwenia usha richebu rironke gotoka puna enjira eyemo yogokora okwemurungania kurwase abakenya chiskuru nkolira bali yasanjira gwatu kukigenda sinkiri gwenete murocha mangana asha gusamangana yo nyagetali kugweniwa ebuocho kanoro romu bepi yani National Assembly ebwe nero kuira chinga kichiaye asamba tukaya marionge nalibusi babwe gonchoreria batokonye egera abananchi bamenye buya Chinkaki echecho boigo basabirwe gosabirania county ya Nyamira erio okungusanana ogotindi okukogenderete kwenekigwa ati yaba MCA wike omwerio ase esabari eye ya matuko emerongo ene lakini nkubulia abakristo bonsi babwe gosabira county assembly ya Nyamira Nyasaye abagambi baitu balitwa cholete bazo tenenere barututa mangana tolengete naende babekeli berera liwenerete terinde elio tobuya konyora obwaga kina magendero alitokuligia nali abantu batagiti hinko reporter gatembe kurwase parish ya Rangenyo eyegotoka meye ward ya Nyamaya ebunge ya West Mugirange county ya Nyamira nje Fat God Gisemba.